Кильчичаковтың адынаң литература музейі аймах марығ кӧзідіглерде араласча. Оларның аразында постары чарлаан марығлар парлар. Наа чылға чарылған хоостарны мындағы тоғынҷылар аалдағы чуртағҷыларны книга хығырарына тартып, аның салтарларын иткен оңдайла чыыпчалар. Мин аны позым кічігде сағын хоостаам, хоостаам. А мин аны улуғ пол парғанда сағысха киріп, но наа чыл читчеенде, аны мин аны позым сағынға киріп, ещё хоза арах хоостапчам мин анда. Ну, краскалар читпин парча, ну, піди килістіг арах че. Чарлалған марығда тізең улуғларнаң кічіглерге теере араласчалар. Наа чыл алнында алай пайрамнығ кӱннер тузында чиңісчілер адалып, сыйыхталарлар. Музей тоғызы харахха кӧрінминче тирге чарир. Но че піс анаң сығар килчебіс, ниме, хаҷан мероприятиелер итчебіс, анаң кӧрінче. А кӱннің таңда одырчазың, я, книгалар писчем, постарың даа кӧрчезер, библиотека, музей библиотеказы пар. Музей библиотеказы пары уғаа чахсы, ноға тізер, паза олғаннар, я, библиотека итчелер, книга алчалар, посещаемость хозылча. Пу тоғыстың ӧӧн пӧгіні аалдағы чонны чайаачы чолға тартары полча. Сағам ол кӧлҷе ле парчатхан полза, чуртасха кирілче. Пӱӱн книга хығырып, андағы матырларны хоосха салчатханнар нинҷе-де тус пазынаң тоғыстарын тархындағы хумартхылар чіли кӧріп пастирлар.